Друзья и гости Свердловской областной специальной библиотеки для слепых! Мы рады вас приветствовать на празднике чувашской культуры и чувашской книги социокультурной акции Тифлотурне «Чувашская книга на Уральской земле». И сейчас мы бы хотели пригласить Макееву Наталью Вячеславовну, художественного руководителя местной Чувашской национально-культурной автономии города Екатеринбурга, солистку Екатеринбургского государственного академического театра оперы и балета, призера международного конкурса имени Глинки и лауреата премии губернатора Свердловской области. Добрый день, дорогие друзья! Мы рады вас приветствовать на этом замечательном мероприятии, которое называется «Чувашская книга на Уральской земле». Конечно же, чувашская книга, она живет на Урале. У нас небольшая библиотека в автономии. И на многих наших мероприятиях звучат строки, например, из поэмы чувашского поэта-классика Константина Васильевича Иванова. И я вот, вот у нас героиня этой поэмы «Нарспи прекрасная». И мне сейчас хочется прочесть несколько строф с описанием природы. Описывается, как весна приходит, и будет песенка пастушка. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Тусем-сӑртсем хуп-хура юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Сивӗ хаяр хӗл иртет, каять йӗрсе, хурланса. Сивӗ куҫҫульпе йӗрет. Иртнӗ куншӑн хуйхӑрса. Путӑксемпе варсемпе ҫӗмӗрӗлсе шыв кӗрлет, анчах мӗнле йӗрсен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет. Хӗл куҫҫулӗ шавласа юхса кайрӗ ҫырмара, ачи-пӑчи выляса чупса ҫӳрет урамра. Килчӗ ырӑ ҫуркунне, килчӗ ячӗ ӑшӑтса, хӗвел сӑвать тӗнчене хӗл ыйхинчен вӑратса. Тӗттӗм вӑрман чӗрӗлет, ешӗл тумтир тӑхӑнать, ҫеҫен хирте ешерет илемӗпе мухтанать. Тӗрлӗ-тӗрлӗ чечексен ырӑ шӑрши сарӑлать. Пур ҫӗрте те кайӑксен лайӑх юрри янӑрать. Ҫӳлте пӗлӗт айӗнче тӑри юрри илтӗнет, ҫемҫе курӑк ҫинче путек сурӑх сиккелет. Хӑй кӗтӗвӗ патӗнче ача шӑхличӗ калать. Хырӑмӗ пит выҫнипе Силпи ялнелле пӑхать. Тата юрӑ юрлать. Килӗш ларать сӑрт ҫинче те, килӗш ларать сӑрт ҫинче, Хӗвел ҫути айӗнче. Килӗш калать шакличне, шӑрантарать юррине. Юрлӑ ташла эс кӗтеҫ те, юрлӑ ташла эс кӗтеҫ, уйра хирте хуҫа. Хаваслӑхпа ирӗке юрла-юрла ху кӑтарт. Ну а сейчас я хочу пригласить на нашу сцену участников нашего фольклорного ансамбля «Ендеш». Пожалуйста. И перед вами сейчас выступят наши солистки. Арина Комарова и Мария Николаева. Это будет песня про маму. Так, тихо, приготовились.